Aitäh, lugupeetud istungi juhataja! Austatud kolleegid! Meil on täna ees huvitav eelnõu, hasartmänguseaduse riigieelarve seaduse muutmise seadus. Enne kui ma lähen selle seaduse sisu juurde, tahan ma tuua teile väga huvitava näite elust. Oletame, et ühes ettevõttes on töötaja tööandja vahel sõlmitud leping, tööleping. Ja kõik toimub nii, nagu lepingus on ette nähtud. Palk on selline ja kogu lugu. Ühel päeval ütleb tööandja, tead, ma tühistan selle töölepingu ära ja edaspidi ma maksan sulle palka täpselt nii palju, kui ma ise heaks arvan. Just praegu ongi meil täpselt samasugune absurdne olukord. Hasartmängumaksu seadus on vastu võetud aastast 2009. Päris pikk ajalugu ja ta on toiminud. Igatpidi on tagatud rahalised vahendid Eesti Kultuurkapitalile, Rahandusministeeriumile, Haridusseadusministeeriumile, Sotsiaalministeeriumile, Kultuuriministeeriumile, kes on saanud siis kindlaid summad oma tegevuses planeerida. See on olnud jätkusuutlik, tõhus ja toimiv süsteem. Praegu me oleme olukorras, kus kõik see nii-öelda ujuv paat puuritakse auke täis ja lastakse põhja. Sellepärast, et kõik need paragrahvi 7 punktid lüüakse seadusest välja. Kes hakkab otsustama? Vaid minister. Ministrile antakse vaba voli otsustada selle üle, kellele ta annab raha, kui palju, ja see ei pruugi enam sugugi minna näiteks kultuuriministeeriumile. Ühel hetkel minister otsustab, et võib-olla me peame andma selle gei ja lesbi ühenduse rahastamiseks. Väga hea, ütleb Arro Odinets, väga hea. Ja? Aga kui me ütleme, et see raha peaks minema näiteks ütleme mingisuguse teise organisatsiooni rahastamiseks, mis näiteks Varro Vooglaiule, siis härra Odinets ütleb, et ei, see ei ole hea. Sisuliselt on tegemist ministri suvaga. Et põhimõtteliselt see on lihtsalt lubamatu. Teine küsimus on see, et me läheme, seame ohtu praegu ka head Riigikogu liikmed, kaasa äratud ka Keskerakond, kes aktiivselt kasutab siis regionaalsete investeeringute toetuste programmi oma valimisringkonnas, et viia seal ellu neid projekte, mis ütleme riigieelarvest ja kohalikest omavalitsusest vahenditest raha ei jätku. Sellega nüüd kriips peal. Ja teie toetate seda kõike. Väga huvitav küll. Te olete selle üks, nii-öelda selle lehma üks udara imeja. Täpselt nagu ka EKRE, täpselt nagu ka Isamaa. Ma usun, et ka sotsid ei ole selle vastu midagi, et nad saavad toetada oma piirkonna väiksemaid projekte. Sest asi on selles, et selle seaduse muudatusega kaotatakse ka siis ära selline definitsioon, nagu on regionaalse investeeringutoetuste programmi toetuste taotlemise, andmise, kasutamise ning tagasinõudmise tingimused ja kord, mille on kehtestanud minister. See muutub olematuks. Jah, ma olen nõus Aivar Koka väitega selles osas, et see investeeringute taotlemine käib läbi riigieelarve. Aga riigieelarves ei ole sees seda punkti, et mis moodi toimub see jaotamine. Põhimõtteliselt oleme ikkagi olukorras, kus praegu läheb järjekordne president Kaljulaidi ütlus täppe. Riigikogu muudetakse kummitempliks. Ja võetakse igasugune otsustusõigus ära ja antakse see Vabariigi valitsusele. Ma ei saa aru, kuidas te saate selliste asjadega leppida. Meie oleme riigi seadusandjad. Meie otsustame, mida teha. Mulle meeldis väga ära Jaansoni kõne. Ta ütles, et sporti on vaja toetada. Loomulikult on vaja sinna anda investeeringuid. Aga praeguses olukorras tuleb see eelnõu kindlasti tagasi lükata. Aitäh!
Aitäh!